Tikadzafika mwamba, dzakhala tsiku la chimwemwecho, podzaona Yesu, dzaimba chikonjetsocho. Tikadzafika mwamba, dzakhala tsiku la chimwemwecho, podzaona Yesu, dzaimba chikonjetsocho. Titseke maso tipemphere. Atate wathu okonda amene muli kumwamba, dzina lanu lilemekezeke Mulungu wanga chifukwa chikondi chanu chapamwamba. Chikondi chanu ndi chosatha chimene mationetsera ife ana anu tsiku ndi tsiku. Lafikanso tsiku lina lero lodala, labwino, nyengo yotsitsimuka imene mwatipatsa, kunena kuti timve kuchokera pakamwa panu, inde tiphunzire kuchokera pa gome lanu lopatulika. Tikuyamikani Mulungu wathu chifukwa cha chinsinsi chimene mukufuna kutipatsa, kunena kuti chilichonse chimene tili nacho chikuyenera kutikwanira, pakuti Satana ali nawo mtima osakhutitsidwa. Ndi chifukwa chake munamuthamangitsa kumwamba. Tikukhala munyengo imene ana anu tikusowa zinthu zambiri, timakhala nawo mtima opambana, koma ndikupempha mawa uno kunena kuti wina aliyense amene akalandire ulaliki uwu mukatsitsimutse moyo wake, mukampase mphatso ya mzimu okwanisidwa ndi zimene ali nazo, pakuzindikira kunena kuti misampha ya Satana ndi yambiri. Mulemekezeke Mulungu wanga chifukwa mukhala nane pa nsonga lilime yanga. Zonse zimene tikakhale tikuyakambirana mawa uno ndi kuphunzitsana zikachokera ku mpando wanu wachisomo mwa vumbulutso la Mzimu Woyera. Kwa iwo onse amene akutumikira mu njira zosiyanasiyana, misonkhano yachitsitsimutso yosiyanasiyana, madera osiyanasiyana muno m'Malawi ndi kunja komwe, tikupempha Mulungu wanga mudalitse. Tikupempha nyengo zotsitsimuka pakati pathu. Sanyulani Mzimu wanu Woyera pa thupi lina lililonse limene lizipereke kukumvera. Mutithandize Mulungu wanga kugonjetsa machimo amene amangotigwetsa dala, ndi kuti Mulungu wanga tikakhala olimba mwa inu, tikagonjetse ndithu zilakolako za thupi zimene zimachita nkhondo ndi mzimu wathu, pakuti thupi limafuna zina komanso mzimu umafuna zina. Tikupempha Mulungu wanga kuti mutitsanyulire Mzimu wanu Woyera ndi kuti mukakhale mwa ife, monga mmene mwayamba kudzala mbewu ya chiyembekezo mkati mwathu imene muli inuyo, chimene chili choonadi chanu. Tikupempha Mulungu wanga mukazule mbewu ine iliyonse yakuukira, mbewu ine iliyonse ya dziko lapansi, ndi kuti tikabereke zipatso zakutembenuka mtima. Mukwezeke ndi kulemekezeka Mulungu wathu chifukwa mwamva kupempha kwathu. Mutamandike Mulungu wathu chifukwa cha kuchepesa kwanu kuti muli nafe limodzi kutiphunzitsa mawa uno. Tapemphera zonsezi pyolera mu dzina lanu Yesu Khristu. Amen. Tikufuna tikulandireni okondedwa omvera kwina kulikonse kumene kuli mmawa uno. Tikupitiriza ulendo wathu wakuphunzira kuchokera pamutu waukulu onena kuti ndife alendo. Ndife alendo. Dzulo tinali nayo nthawi yosanthula mawu, ndikuona kunena kuti lipo lemba la mphamvu lomwe linapatsidwa kwa ife kupyolera mwa angelo, inde Mzimu Woyera, inde timakumbutsidwa ngakhale ndi olengedwa mu chifaniziro chathu, anthu amithenga a Yehova amene Mulungu anawasankha mu njira yake yapaderadera. Mu tsiku la lero tinawonso mutu wina umene ukunena kuti zikukwanireni zimene muli nazo. Zikukwanireni zimene muli nazo. Zindikwanire ine zimene ndili nazo. Zikukwanire iwe zimene uli nazo. Chifukwa chani? Tikukhala mu dziko lapansi limene wina aliyense sangakhale ndi chofanana ndi mnzake. Tikukhala mu dziko lapansi zimene mtima umafuna zambiri, mtima umalakalaka kulemera,
Mtima umafuna ulemu, umafuna kulemekezedwa, koma ndifuna ndikutsimikizire m'bale wanga kunena kuti si zonse zimene uyenera kulandira. Timakhala tikukweza mapemphero athu kumwamba kuti Ambuye ndikufuna ichi, ndikufuna mundipangire ichi, ndikufuna icho, koma Mulungu amadziwa zoyenera ife ana ake. Zimene tili nazozo zitikwanire. Tikuyenera kumulemekeza Mulungu ndi zimene tili nazo, kumuthokoza Mulungu ndi zimene tili nazo. Tikatero tizapewa mayesero ambiri, tizapulumuka inde ku machenjerero ambiri a Satana. Satana anakhalako kumwamba. Mtima osakhutisidwa umene timakhala nawo unayamba kuonekera mkati mwa Satana. Satana analakalaka kukhala nacho chimene iye analibe. Anafuna udindo umene omulengayo sanampatse. Takumbukira ntawerenga zulo chaka pa Masalimo 24:1 kunoti dziko lonse ndi la Yehova ndi zonse zokhalamo, inde ngakhale kumwamba ndi kwake, chifukwa iyeyo ndiye chiyambi. Koma Satana anafuna kutenga udindo umene sunali wake. Sadakhutisidwe ndi job description imene anampatsa. Iwe munthu, iwe m'bale wanga, iwe mzanga amene ukundimva, zindikira Mulungu wakumwamba watipasa ife job description. Watipasa zoyenera ife kuchita monga anthu. Sitikuyenera kupyoza malire athu. Nzeru zathu sitikuyenera kuzikankhira kwakuya. Anthu ena pakuyesera kupeza nzeru zochuluka alambira nazo Satana. Pakufuna chuma chochuluka alambira nazo Satana, chifukwa zimene Mulungu apasa sanaziyamikire. Tazindikira lemba limafotokoza kunena kuti ndi zambiri ngati Mulungu ali mmene momo. Ukhoza kukhala nyumba imene yasasuka ndi mphepo yayambayi, koma ngati Mulungu ali pakati pako uli ndi zambiri. Inde ukhoza kusowa mathandizo a dziko lapansi, koma zindikira ngati Mulungu ali muzochitika zakozo, chuma chimene uli nachocho wachipeza moona mtima, mopanda katangale, mopanda kuba, mopanda chinyengo, mopanda kulambira Satana, mopanda kupereka thupi lako ku zilakolako zopusa, inde zilakolako zonyasa. Zindikira kunena kuti Mulungu ali nawe, ndipo Mulungu amakuwerengera, ndipo chuma chako chambiri chili mmwamba. Mulungu amene analenga olemera analenga osamala, ndipo analenga osowa, ndipo amakonda tonse. Mulungu wathu ndiye chikondi. Timukhulupirire, timuyamike pa zimene tili nazo. Chimenecho ndi chigonjetso choyamba. Tufuna tuone kunena kuti kodi mavuto osadziko lapansiwa, kusakhutisidwa kumene kumapezeka pakati pathu kunayamba bwanji mu mtima mwa Lucifera. Lucifera anayiwala kunena kuti kumwamba sana kulenge ndi iyeyo, koma anafuna iyeyo kukhala nawo maonekedwe monga ngati iyeyo olenga. Ndiye Mulungu anamuthamangitsa ku dziko limene anamukonzera kuti azikhalalo, inde kumwamba kumene kumakhala angelo oyera. Tiwerengere limodzi pa Chivumbulutso chapter 12 verse 7, 8 ndi 9. Pamene akufotokoza kunena kuti verse 7, ndipo munali nkhondo mmwamba, Mikaeli ndi angelo ake akuchita nkhondo ndi chinjoka. Chinjokanso ndi angelo ake chinachita nkhondo, ndipo sichinalakika, ndipo sanapezekanso malo awo mmwamba. Haleluya. Ndipo chinaponyedwa pansi chinjoka chachikulu, njoka yokalambayo, iye wotchedwa mdierekezi ndi Satana, wonyenga wa dziko lonse. Chinaponyedwa pansi ku dziko ndi angelo ake anaponyedwa naye pamodzi. Haleluya. Mavesi tawerengerawa akutionetsera kuti munali nkhondo mmwamba. Mikaeli ndi angelo ake. Mikaeli ndi kalonga wamkulu, inde ngelo wamkulu amene ali Yesu Khristu, mwana wa Mulungu, mwana mmodzi yekhayo wa Mulungu. Ndiye akutifotokozera kunena kuti chinjoka ndi angelo ake nachonso chinachita nkhondo. Satana ali kumwamba amatchedwa kuti Lucifera, kutanthauza kuti nthanda. Iyeyu anali nawonso angelo wake, anawukira kumwamba,
anaukira lamulo la Yehova, anaukira owalengawo osafunanso kumulambira. Anaona kunena kuti Mulungu anatilenga bwinobwino ifeyo, sitikuyenera kumamvera wina aliyense koposaposa kumulemekeza Yesuyu. Ayi, tili nawo ifeyo malingaliro abwino oti tikhoza kukhala nkumapanga ma judgments athu. Mwa iye munayamba kupezeka mbewu yakuukira, a seed of rebellion inapezeka mkati mwa Satana, ndipo anakwanisa kukopa angelo ena. Inde pa angelo atatu anatengako ngelo mmodzi, namukopa, namunyenga, namugulisa malonda ake oukira kuti aukire boma la kumwamba. Malo awo sanapezeke mwamba. Verse 8 akutifotokoza kunena kuti sanapezekenso malo awo mwamba, ndipo anathamangitsidwa kuchokera kumwamba. Atathamangitsidwa Satana kuona kuti ulemerero umene anali nawo unachotsedwa, mtima wake unayamba kuwawa. Koma anali atafika stage onena kuti sangatembenukenso. Anali machimo atafika pokhodzokera, chifukwa Mulungu anatampasa chisomo chokwanira kunena kuti alape, akonze njira zake. Koma mwa iye munapezeka kuukira kokha. Rebellion mpaka na malo sanapezeke mwamba. Taonani mayina amene akutchedwa Satana. Satana akutchedwa mayina onena kuti ndi njoka yokalambayo, chinjoka chachikulu. Inde tazindikirani kunena kuti ndiyo kalamba chifukwa chani? Satana ndi chilengedwe cha ife anthu anayamba kulengedwa ndi Satanayo ife anthu tisanalengedwe. Angelo analengedwa kuyambirira, zonse zakumwamba kokhala Atate zinalengedwa dziko lapansi lisanalengedwe kuphatikizapo Satana. Ndipo Satana amene amaukira dziko lapansi lisanalengedwe. Satana chinamuwawa mu mtima mwake kunena kuti Atate afotokoza kunena kuti tikufuna tipange dziko lapansi, ndipo ku dziko lapansiku tigwira ntchito ndi mwana wanga okondedwa Yesu Khristu. Satana zimenezi zinamuwawa, anafuna kulenga nawo mbali yakulenga. Anaphonya job description yake, sanakhutisidwe ndi zimene Mulungu anampatsa. Abale anzanga, zikukwanireni zimene muli nazo mu dziko la chilendo ili. Mupewa machenjerero a Satana ambiri, mupewa misampha yambiri imene Satana amaponya pakati pathu. Ndifuna ndikutsimikizeni, Satana amene akumutchula kunena kuti ndi mdierekezi. Ndi mdierekezi fole amayerekeza, amazionetsera ngati bili mankhwe. Ngati uli wadolika akhala wadolika, inde ngati uli wamvano akhala wamvano, wakapsu akhala wakapsu, uli minister akhala minister. Inde ngati uli mfumu akhala mfumu, ngati uli mbusa amabweranso ngati mbusa. Ndi ojerekeza, amabwera nditi mautokoma. Eya, koditu amabweresa ndithu timbewu tachikayiko mtu mwathu, zimene zimapangisa kunena kuti anthu apatuke. Ndipo anthu amapatuka sakuzindikira kumisampha yobisa yapasipansi. Pamwamba pamaoneka marozisi bwinobwino, koma pansi pali mpeni amene ndi Satana. Pamaoneka zokongola pamwambapa, koma pansi pali nkhondo. Samalani chipulumutso chanu, chitani nacho chipulumutso chanu ndi mantha ndi kuthuthumira. Zipulumutseni nokha ku m'bado okhotakhotawo, umene zinthu mene zimaonekera m'masomo athu si mmene zimaonekera. Amabwera tu ngati bwenzi nditu mu nthawi imeneyo wasowa thandizo. Kukusekerera kondoti koma ndiye munthu ndili mavuto anandigwiritsitsa, anali thandizo langa, amene ndiyenda naye, osadziwa kunena kuti ndizolowere ndifuna ndikudyere mwana. Akufuna tu azule kambewu kamene kali mkati mwakomo, kambewu kamoyo kamene Yesu Khristu wazala moyo mwakomo. Samala, chenjera, mukanize mdierekezi. Akutiuza kunena kuti onyenga wa dziko lonse lapansi amanyenga athu, amanamiza athu, ndipo saona kuti akunamiza ndani. Wankulu wang'ono, olemera osauka, wandale munthu wamba, president, minister, mfumu nyakwawa, wina aliyense. Ndi khalidwe limene la Satana. Akutiuza kunena kuti Satana ameneyi chinjoka, mdierekezi, onyenga wa dziko lonse lapansi, anaponyedwa limodzi ndi angelo ake pa dziko lapansi. Tikuyenera kusamala, chifukwa Satanayo ali pakati pathu. Kodi chimene chinapangitsa kunena kuti mpaka na Satana alandire statement, chisomo chake chitsekeke, asapulumukenso,
amponye pansi, chinachitika ndi chani? Tatiye tipite pa Ezekiel chapter 28. Nkhani imeneyi timayipezanso pa Isaiah 14. Pamene amafotokoza kunena kuti wagwadi ndithu nthandayo chifukwa cha kunyada. Tizichepese pamaso pa Ambuye ndipo azatikweza. Tisazione ife kukhala opambana kuposa anthu ena, koma tikuyenera kuziona kunena kuti ife ndife otsika, akuti wina aliyense amene aziona iyeyo kuti ali kanthu ali chabe. Ambuye Mulungu andithandize ine kusazika pa stage, kusazika pamwamba pamene sindili ayi. Tikuyenera kuzindikira kuti ndife udzu umene umanyala umatha. Ndipo moyo wa munthu ndi wakanthawi, tikuyenera kukhala anthu odzichepetsa. Koma Satana anafuna udindo umene sunali wake. Anafuna ntchito imene sinali yake. Tatiye tipitire limodzi ku Ezekiel chapter 28. Tikaone kunena kuti ndi zinthu ziti zimene zinampangisa Satana kugwa. Ndipo ndi zinthu ziti, ndi zinthu zomwezonso zimene zinampangisa iye kugwa kumwamba, zimene akuzigwirisira ntchito pano. Chifukwa anayamba kunyenga nazo angelo amene alosagwawo, angelo amene alongokawo. Kumwambako ndikuona kuti zinatheka. Ndana kuti njira zomwezi munthu uyu dziko ili limene Ambuye akalilengali ndipita ndikamunyenga nazo. Ndicho linga chonena kuti adaona kuti alibenso malo mmwamba, atawathamangitsa. Mulungu atalenga dziko lapansi ndikuyikamo Adamu ndi Hava, anena kuti Mulungu akuwakonda kwambiri zolengedwa zakezi. Angelo akumabwera kuzawaonaona, kuzacheza nawo. Mulungu amene akubwera kuzawayendera. Amene wandifunika kuti ndasokoneze. Kuti ife Mulungu atimvere chisoni, timpangisenso cholengedwa chake chatsopano chichimwe. Chikachimwa ndiye kuti Mulungu amukhululukira. Ngati angamukhululukire, ifenso timuzoni ngati mwamukhululukira Adamu atachimwa ndi Hava, inenso mundikhululukire. Tikati tibwereranso kumwamba, akapitirize njira zawo zochimwa. Njira imeneyo ikalephereka, timuchimwitse munthuyi, ife tizikakhala mwidenimo. Satana amakhala pamaso pa Mulungu, anali kerubi wakuphimba, amasuzumira zodabwisa za mpando wa Yehova. Chimenechi chinamuwawa atamuponya ku mdima. Inuyo mukakhala mwazowera kutumikira mu njira za Mulungu, mukagwa mumamva kupepukidwa. Mukapanda kuzipereka moyo wanu kuti Ambuye ndifuna ndiyambenso mwatsopano ndikonze njira zanga, mdima umakula kenako mmayamba nsanje. Kupha mmayamba kukhala kwa inu. Kodi amene akulalikidwa ndingagwetse bwanji afanane ndi ine? Samalani maganizo a Satana. Ndikusirira kwina kulikonse kumene kumapezeka pakati pa anthu. Mkati mwa ife ndi mbewu ya dziko lapansi, ndi mbewu ya Satana. Akutifotokozera pa Machitidwe chapter Ezekiel 28 verse 12. Ndifuna ndiwerenge nanu pamenepa. Tione kuti ndi zinthu ziti zimene zinampangisa Satana kugwa. Verse 12 akutiuza kunena kuti wobadwa ndi munthu iwe, kweza nyimbo ya maliro yolira mfumu ya Turo nuziti kwa iye, atelo Ambuye Yehova, wakomera muyeso ndi chizindikiro, wodzala ndi nzeru okongola wangwiro. Inu Satana anali wodzala ndi nzeru, anamulenga mokongola ndipo wangwiro. Ndipo zovala zake akutifotokozera kunena kuti zinali zodzala ndi miyala 10. Mayina ake sadio, topazi, daimoni, beruro, sohamu, yasipi, safiro, nofeki, bareketi, golide. Akutifotokozera za zovala zimene Satana amavala. Za mtengo wapatali, taganizani. Golide akachulidwa kumapeto. Usazoti miyala ina imene inachulidwa kusokoloku ndiye mtengo wapatali kuposa golide. Tikukhala munyengo imene akuchoti golden age. Anthu olemera wachumawo pakuzindikira kunena chuma chagwedezeka kwambiri panopa ayamba kugula golide. Kuti mwina economic crash imene kubwera pasogolo pathu, chuma chimene chingagwe pasogolo pathu, dola ikatha mphamvu kotheratu, akhale ndi golide kuti mwina azakhale olemera. Kusamalitsa chuma cha dziko lapansi, chimene njenjete, chimene okuba amangoba, chimene anthu amachipanga invest ndi moyo wawo wonse, kumaso watulo, kuphunzira movutika, kenako amafa anthu amangochidya mochisakaza. Ndi zimene anthu akupanga. Satana amavala zovala za mtengo wapatali.
Zinthu zokongola zambiri zimene timaziona zimathobwa m'masozi. Mulungu Satana amazipasa ulemerero, amazipasa mawalitsidwe a dziko lapansi apasi pa nyanja kumene Satana yanaponyedwa inde kumaenje a mdima. Chuma chonse chimene timachiona pa dziko lapansichi chili m'manja mwa Satana. Koma chifukwa chonena kuti zinthu zonse kumwamba ndi dziko lapansi, za mu nyanja, ng'ombe zonse kuthengo ndipo zilombo zonse zili m'manja mwa Yehova, Mulungu sanalole chuma chonse kukhala m'manja mwa Satana. Chumachi akuti chinali mu Edeni. Satana atagwapo ulemerero wake kumwambako, chumachi anapasidwa ni munthu mu Edeni. Mu Edeni munali miyala yonse ya mtengo wapatali. Taganizani munda odzala olenga wa dziko lapansi. Edeni amaoneka bwanji? Edeni analo okongola, analo wala. Adamu ndi Hava, Adamu anali handsome, Eve anali beautiful, sanaoneke poso, okongola opanda makeup. Koma dziko lapansi lero Satana waona kuti ndimugwetsa bwanji Mkhristu, ndimugwetsa bwanji okhulupirira choonadi ichi, wabweretsa akazi tooneka bwino, natipasa mawalitsidwe a dziko lapansi in the name of makeup. Akonze zimene zili zolakwikazo, aonjezere pa chilengedwe cha Mulungu. Kodi inu Mulungu akamakuona amamva chisoni bwanji ndi maonekedwe anu? Takonzani, nthawi yatha. Adamu ndi Hava sanampase ma lipstick, sanampase ma cutex, sanampase zonjezera mutu ayi. Adamu ndi Hava anampasa mawalitsidwe akumwamba. Adamu Eve sanawabolebole makutu mphuno pa mchombo pa lilime kunena kuti aoneke maonekedwe achilendo. Adamu sanampase thupi lotema matatu. Ndikutheka ati mwina niwe mwazitematema kale, mwaboledwa kale chifukwa munthu yakusadziwa Mulungu analekelera. Koma lero lino choonadi chafika pamene mumva mawu ake, tembenukani, zitayeni zimenezo, perekani thupi lanu kwa mtunthu kwa Mulungu, kuti Mulungu akhale pakati panu, Mulungu akhale mkati mwanu, Mulungu adzale mbewu ya moyo mkati mwanu. Akuti fotokozera za khedwe la Satana kuti iye anali kerubi wodzaza. Kerubi ni gulu lina la angelo amene amayang'anira mpando wa chisomo wa Mulungu. Tizaphunzira phunziro la kachisi limene tidzaone kunena kuti likasa limene linapangidwa ndi zifaniziro za kerubi, wina kumanja wina kumanzere. Mbali inayo ndimene mwakhala Satana, kerubi ophimba. Ndipo ndinakuyika unali pa phiri lopatulika la Mulungu, unayenda pakati pa miyala ya moto. Kerubi wakuphimba, choyipa chinapezeka mwa iye. Kunena kuti unali wangwiro njira zako chilengedwere iwe, mpaka chinapezeka mwa iwe chosalungama. Chosalungama chimene atumiki akunkanalalikira nasocheretsa nacho chinapezeka mwa Satana. Ndipo mbewu imeneyi Satana akuidzala mwa alaliki ambiri, mwa azibusa, ma fellowship, inde mipingo yosiyana-siyana. Satana akuzalamo mbewu yake ya chosalungama. Satana anafuna kupembedzedwa. Akutifotokozera ndithu kunena kuti verse 17, unazikuza mtima chifukwa cha kukongola kwako, waipsa nzeru zako chifukwa cha kuwala kwako. Ndakugwetsa pansi, ndakuyikaso pamaso pa mafumu kuti akupenye. Akukamba atu apa kunena kuti chifukwa cha kukongola kwa Satana, Satana anayamba kunyada. Ndifuna ndikutsimikizireni, anthu ambiri oneka bwino amakhala amatama oyerekedwa. Komanso alipo tooneka bwino ambiri amene alozichepesa. Mulungu akudaliseni. Amene muli oneka bwinonu, lemekezani Mulungu mukuoneka bwino kwanu. Ndikuti Satana azipsa mtima chifukwa kamwana kakangobadwa kuoneka bwino. Satana amati kamene kandikagwirisira ntchito. Kuyambira kali kakang'ono kamamba kuonesa matama. Ndekamakula matama mwemwemo, ndiye makolo no pakusazindikira kumapereka nawo ku Moleki. Ndikuma kwamba kwaveka zovala zaulala ang'ono michombo kumaonekera. Tikakhala takazi ndioti timatrauza, ana amuna mutu mukumameta, inde kuamanga zingongo. Kamila titi ngono tiyana timaperekedwa ku mizimu yoyipa.
masedawa anang'ono kuyamba kwayika, matatu anang'ono kuyamba kwayika, kwabola ndolo kulakwa. Makolo amene mukumvera izi, amene ananu mwamba kuwachitisa izi, lapani. Konzani njira zanu, lilani kwa Yehova. Lilani ana anu kunena kuti Mulungu awachitire chifundo. Alandidwe ndithu maenje a Satana amene anawo mwaperekamo. Tamvetserana abale ansanga. Akutifotokozera kunena kuti chifukwa cha nzeru zake, inu anthu ambiri anzeru ophunzira ambiri, maprofesa ambiri sawo pa Mulungu amatchula kuti ndi ma atheists. Koma ndi gulu lomwelo la satanic. Chifukwa iye amene anena kuti kulibe Mulungu ndoti iye ali naye Mulungu wa dziko lino lapansi. Tamvetserani, akufotokoza kunena kuti iyeyi Satana chifukwa cha kuwala kumene anali nako, ulemerero umene anampatsa, mwa iye munapezeka chosalungama. Anayamba kunyada, anayamba matama. Satana anachita bwanji? Verse 16 akutiuza kunena kuti mwakuchuluka kwa malonda ako anakudzaza mkati mwako ndi chiwawa. Mwakuchuluka kwa malonda ako anakudzaza mkati mwako ndi chiwawa, ndipo unachimwa. Chifukwa chake ndinakukankha kukuchosa pa phiri la Mulungu, ndipo ndinakuononga kerubi wakuphimba iwe, kukuchosa pakati pa miyala ya moto. Zomvetsa chisoni. Satana ndi wa malonda, ndi wa business wankulu. Atasatsa malonda ake anachimwa, ndipo chiwawa chinadzaza mkati mwake. Mwina tikudabwa tikukhala mudziko lodzaza ndi chiwawa. Nkhani yomvetsa chisoni imene yamveka kuzombawo kufuna kuti wapolisi wapha munthu, anthu apha wapolisi. Nkhani zophanazi zikungoyenda. Imagine munthu wankulukulu azikagwirira kamwana kakang'ono. Chiwawa chadzaza mudziko lapansi chifukwa chinachokera mkati mwa Satana. Ndi anthu achilandira achika mkati mwawo. Mzimu wa mademo umene tinawukamba dzulo uja unachokera mkati mwa Satana. Ndi mzimu wa dziko lapansi. Chiwawa chinadzaza mkati mwa Satana. Kodi Satana amagwiritsira ntchito anthu otani mudziko lapansi? Kuwagwiritsira ntchito kunena kuti amutumikire. Tikawerenga kuchokera pa Chivumbulutso chapter 18 verse 23 akufotokoza kunena kuti ndipo otsatsa malonda ako anali omveka a dziko lapansi. Ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti Satana sagwiritsira ntchito anthu amba. Kwa anthu olemera amapasa anthu olemera kuti awakoke. Kuti business iziyenda mungopanga zakuti ife anzanu tinapanga zakuti tiye tizichukuma, tiye tizilimbikira. Business yomweyo yogulitsa tomato anzanu tikugula magalimoto. Akugulitsa tomato, akugulitsa kaunjika masana, mazula kupita pasi pa nyanja. Akapereka nsembe anawo omwe. Akagona ndi zinjoka. Ameneyo ndi Satana. Iwe kumati komanda anzathu zikuyenda. Zithumwa. Anthu agwiritsa ntchito ma business kuna business aziyenda. Ati muitano. Tamvetserani m'bale wanga. Achuma ambiri ndi okhwima. Chuma chawo si chenicheni. Amabwera ali ku chalichi, amapereka zindalama zosiyana-siyana. Koma alinazo zinthu zina zazinsisi zimene dziko lapansi simufuna mudziwe. Amazindikirika chifukwa chopepusa choonadi munjira ina ndi nzake. Kamene amachitira anthu awa ndi business yawo ochitipo china chimene amachita. Mbiri zonyasa zimakhala zikuwalondola. Inu munthu wambiri yonyasa ntchentche zimamulondola. Mbiri zimangokhala mbwembwembwembwe. Si onse amene amatchuka ndi mbiri zonyasa bamakhota achitadi. Ena amakhala angopangidwa chiwembu. Koma kapita nthawi choonadi chimadziwika. Palibe chinsisi pasi pa thambo. Satana amapha, amayalutsa. Upanga nayo bwenzi lero tsukina zakuyalutsa. Zimankhwala zimamagwiritsa ntchito tsuna uzazika poonekera anthu azalonga kuti koda amagwiritsa ntchito mankhwala muzagwetsa chithumwa. Tufuna titsimikizani kunena kuti anthu afika pomakhwima kukhala ndi zigayo apherepo munthu. Ma business apite ku mankhwala. Minda imene atikutsirika. Ngakhale kupita ku Joni kumene anthu amakatemera. Kuti anthu apeze ntchito kupita ukakhwima.
inde anthu ena azimayena kulolera kugona ndi mabwana kuti apeze ntchito, apeze maudindo, apeze ma promotion. Mulungu akukhululukire mbale wanga. Lapa pereka njira zako kwa Yehova. Anthu ena kuti even azikhoza mkalasi, mwana amangokhala nambani makolo ake anamutemera. Ambiri amakakhwima. Mastimu adziko lapansi amakakhwima kupereka nsembe kuziwanda. Sakumalawi kukha kuno ayi, koma ngakhale sokunja amapereka moyo wawo kuziwanda. Hollywood amapereka miyoyo, amapereka nsembe za anthu kumapha anthu. Ndicho linga chonena kuti mbiri yawo ipite patsogolo. Ndipo amapanga mapangano kunena kuti filimu iyi, nyimbo iyi imene tikufuna tipange, tipereka nsembe iyi. Munthu uyu akangofa ipangire malonda ambiri. Malonda ambiri omapangira Satana, akapangira Satana ndalama zija amasocheresa nazo aunyinji. Ngakhale amabungwe ali magulu omwewa chifukwa mfundo zawo zonse ndi zotamanda dziko lapansi. Fundo zawo zonse zimakhala zosemphana ndi Mulungu. Amakhala ndi mfundo zooneka ngati zabwino zofuna kuthandiza, koma pasi pake cholinga chawo akufuna kuti munthu amuchose maso yang'ana pa mtanda wa Yesu Khristu. Koma amone Yesu Khristu, amone Satana kukhala opereka zonse. Ndamabweresa ma conditions amene amakhala alosemphana ndi Mulungu. Ndifuna ndikutsimikizeni kuti mwatsoka ngakhale azibusa nawonso azipereka kuchitidwe amene anthu akumapita ku Ghana, ku Nigeria, ku Mozambique kuti ena kubwera ku Malawi kuno kuzatenga mphamvu kuti akayinimbise mautumiki awo. Zomvetsa chisoni. Mapanga zozizwa mudzina lokhala ngati la Ambuye, koma ayi asale a Yesu. Mphamvu yawo ili yochokera ku midima. Kumagulisa madzi, inde kumagulisa mafuta, zimene m'Baibulo mulibe kuti munthu apeze chipulumutso kapena alandiridwe. Ndi mawu okha a Mulungu. Lemba la mphamvu lochokera m'kamwa mwa Mulungu limamasula munthu. Simukuyenera kuwaza nyumba yanu mafuta, simukuyenera kuwaza madzi nyumba mwanu kuti muyeretsedwe. Palibe zimene musazipeza m'Baibulo mulibe. Pamene inu munabatizidwa madzi, ubatizo umene Yesu Khristu anabatizidwa kunakwana. Chikhulupiriro chokha ndi kuwerenga malembawa ndi zimene zimatipasa chigonjetso, zimatiteteza ku mphamvu ya ufiti, zimatiteteza ku mphamvu inene yonse Satana amapereka. Malonda mukugulawo ndi a dziko lapansi, zikukwanireni zimene muli nazo. Baibulo limene lili nalo likukwanireni. Gwirani choonadi ichi pakuti chikupulumutsani. Ndani amene akhulupirira mawu awa, amene afuna kuti Mulungu aonetsere mphamvu pa Yesaya 53 verse 1 akuti fotokozera, ndiye amene akhulupirira uthenga umene tikulalikirawo. Uthenga umene ukulalikidwa madera osiyanasiyana a dziko lino la Malawi. Inde uthenga umene ukulalikidwa ma radio osiyanasiyana, uthenga umene ukulalikidwa ma social media osiyanasiyana, koma wachoonadi. Fonanso Satana waikapo amithenga ake amene akulalikira uthenga ongofuna kuti mupambane, ongofuna kuti muchire kuthupi, koma mzimu wanu usachire. Samalani. Ndifuna ndikuchenjezeni kuti ngakhale andale ambiri apereka miyoyo yawo m'manja mwa Satana. Ndifuna ndikutsimikizeni kunena kuti ngakhale anthu ena kuti apeze banja limene alilo, anatopita kukakhwima. Ndipo banjalo amaligwirizitsira ndi zitumwa, akangosamphanisa chitumwa khaidwe nyumba muli masintha ala amuna kapena akazawo. Zomvetsa chisoni. Bale wanga, bwanji upereka moyo wako mwatunthu m'manja mwa Mulungu. Inde banja unalipeza munjiro lakwika, koma tagwada pansi tsopano pamene ukumvera uthengawo. Upangika ipozi upemphere kuti Ambuye ndikhululukireni. Ndakhala ndili mu mdima, ndakhala ndisakuzindikira kuwala kumene kunaperekedwa kuchokera ku dziko lapansi, kuchokera kumwamba kubwera kuno dziko lapansi. Yohane chapter 1 verse 5. Mundithandize Yesu Khristu kuti ndiyambe kuyenda njira zanu. Banja langa mulimange ndinu. Zonse za matsenga izi ndathanda nazo, sindikufunanso kugwiritsa ntchito. Mulungu alikonza banja lako. Mulungu amapereka mwayi wina. Monga Satana apasidwa mwayi wina, monga Adamu anapasidwa mwayi wina, kuti pamene anachimwa Mulungu anampasa nsembe yokuti azipereka tsiku ndi tsiku ya nkhosa, kulozera nsembe yokhazikika Yesu Khristu imene aperekedwa pa mtanda. Mwazi wa Yesu Khristu muli mphamvu yochiza, muli mphamvu yosungunula ziwanda. Ndikutheka inuyo muli pa banjalo, apate nanu anakupeza chifukwa cha mankhwala. Pempherani kuti zisuluke, mukhale chikondi chenicheni, apate nayo akapulumutsidwe. Mukapanda kumpembedzera, inu muzapezeka mapulumuka akatsala. Timakhala banja lokondwa, tipapita kutchalichi, kodi bambo watsala bwanji, kodi mayi watsala bwanji. Awatu anakukhwimirani. Koma ifoti ndine Mulungu
wopirira odzadza ndi zifundo zochuluka sindinafune kwayalutsa. Ndinafuna kuti akonze njira zawo. Mulungu akupasani kampata kusakuyalutsani mbambo kuti mukonze njira zanu. Tazindikirani, Satana ngakhale angazionetsere ngati ngelo wakuunika. Tikamawerenga kuchoka pa 2 Korinto 11:14 akuti sitikudabwa konse ayi kuti Satana azionetsera ngati ngelo wakuunika. Amabwera kuzionetsera ngati ngelo wakuunika, kuti pasa zinthu zooneka ngati kuchokera kumwamba. Ena ndikumafika ponena kuti ayi madalitso amene akuchokera kumwamba akuti mphunzitsi olandira 70,000 koma ukanisa kugula galimoto ali ndi chinyumba ndikumazitchula kunena kuti ayi God's favorite baby. Koma zina zinthu zochokera pasi pa nyanja Mulungu akukhululukire. Mulungu akwena atithandize ifeyo kukonza makhalidwe athu ndi kuyenda naye. Tete ndiwerengere limodzi pa 2 Korinto chapter 11:14 pamene akufotokoza kunena kuti ndipo kulibe kudabwa pakuti Satana yemwe azionetsa ngati ngelo wakuunika. Satana amazionetsa ngati ngelo wakuunika. Dzulo tinakambirana za cholembera china chochokera ku Satancom kunena kuti ku Boston ku America anthu anakumana chaka chathachi mu May 2023 kulemekeza Satana. Unali msonkhano wa anthu oposa 830 umene anthu anabwera ku hotelo ina ya Marriott. Mahotelo tisamale nawo ndithu ali ndi ma floor ena mamangu apereka m'manja mwa Satana. Ma building ambiri amene maonawo ali ndi ma floor ena amene anango apanga dedicate kwa Satana. The dragon power, the red dragon lisamadabwe ikulamulira pakati pathu. Ndiye iwowa munthu wina atamufunsa kunena kuti kodi Satana mumamuona ngati ndi ndani. Iye anafotokoza chinthu ichi. Ndiwerenga mu Chizungu. News imene ili pa BBC mukhoza kuipeza. Members say they don't actually believe in a literal Lucifer or hell. Satana wanamiza anthu kwa nthawi yayitali kuti iye kulibe. Ndikamithi chabe, ni nkhani wamba chabe zimene anthu amangokamba Khristu azochita. Satana kulibe. Kuli angelo abwino okhaokha. Ndiye akunena kuti instead they say Satan is a metaphor. Chichewa cha metaphor chindivuta. Akuti Satana ndi metaphor. Kapena mwina ngati chininga, chifanifani. Chimene chimapanga question authority. Chimene chimafusa kuti munthu akanena kuti muna let's take call kumuza mwana kunena kuti uzibwera pa kompano 5 koloko. Ndiye mwana uja mweye mukakhala muli mbewu yowukira amafusa kuti chifukwa chani. Ndizibwera 5 koloko chifukwa chani. Ndibwera half 5 ndione kumupanga chani. Amene yonde Satana. Mulungu akunena kuti khulupirani Bible lokha likhale kusokonera kuti Mulungu ndiye kuti chani. Bible lokha tikhala bwanji dziko lapasi. Tizimvera azibusa athu. Tizimvera atchali chathu. Ndichifukwa lero lino Satana anakwanisa kugwirisira ntchito mipingo, atsogolera mipingo kusintha tsiku la Sabata kulichotsa pa Saturday kulipititsa pa Sunday. Akuti Satana ndikachifanifani koma panga question authority. Mulungu ndi ndani kuti tikamumvere. Ife tutisintha. Banja likhale mamuna ndi mkazi iyayi. Ndipanga chimene ndikufuna. Kale ndikufuna wamuna ndi wamuna akhala wamuna. Tikawerenga Roma chapter 1 akuti chifukwa chokakamira chosalungama Mulungu anaperekereka kuzilakolako zonyasa. Tisamale. Mphamvu iyi ndochokera kwa Satana. Akuti fotokozera kunena kuti ndipo ziphunzitso zawo zimakhazikika mu science. No wonder maphunziro a dziko lapansi akumakweza science kwambiri. Science kwambiri. Maphunziro a science ndende ambiri. Zimenezo ndi zimene ayi amakhulupirira. Chilichonse akuti muchipange proof. Mukuti kumamba kuli Mulungu tipaseni proof. Mukuti kuli Satana tipaseni proof. Ndi zimene amakhulupirira. Ndi chifukwa chake anthu ambiri ophunzira kwambiri saopa Mulungu ndi ma-atheist. Komanso akuti fotokozera kunena kuti and the sense of community around these shared values make it a religion, they say. Amakhala nawo mtima wachifundo kupangira anthu ena. Iwo amaona kuti zimenezo ndizokwanira fundo zitatu. Fundo number 1 azisutsa ulamuliro. Fundo number 2 amakhulupirira science. Ndi chifukwa chake nthawi ya COVID amboma WHO amafika pofotokoza kunena kuti COVID ilibe mankhwala. Iweyo kanena kuti je mankhwala amene oti ayi kunama sitinayeze mankhwala kulibe. Nthenda ndiyo sachirisika. Koma anthu tinachira
chifukwa anthu ambiri ngakhale so iwo adadwala anagwisa ntchito mankhwala adachira sadafe. Mulungu alemekezeke kuti Mulungu salenga maganizo a Satana ndi kumapitisa patsogolo. Akuti kuti amafuna za chifundo basi. Ndichifanike kuli mabungwe ambiri amene amathandiza anthu. Koma ndalama zake zochokera m'manja mwa Satana. Zomvetsa chisoni ku msonkhano umene wa Satanic kunali mwambo umene amautchula kunena kuti anbaptism ku Satanicon. Anbaptism munabatizidwatu inuyo. Ndi ku Satanako ali ndi ritual, ali ndi mwambo umene amapanga onena kuti munthu ampange anbaptize. Amfufute mfundo zonse zimene analandira kuyambira ali wang'ono mu Chikhristu. Iyi ndiye kuchokera kwa makolo ake. Ndi chifukwa chake amalimba mtima kumang'amba Bible kunena kuti Bible ndaling'amba kuyambira tsopano ndizigwisa ntchito mfundo za anthu. Zimene anthuwo amalandira mavumbuluso la ziwanda angelo anagwa ndi Satana aja ndi kumalemba. Ndiye kumakhala anbaptism. Ndi kuwerenga news ina ndi pasachidwi. Ndili nawo anzanga ena amene anabatizidwapo ubatizo omiza m'madzi. Koma atakhala bakachisi ena achina CCP chani anakawabatizaso. Ndiye tafusa anzanga amene iwe wakabatizidwaso chifukwa chani? Anena kunena kuti anandiuza kunena kuti ndikanakhala kuti ndinabadwira ku Katolika kakuti umene amapanga ubatizo ongowaza saka nandibatizaso. Anakangondiphunzitsa kundilimbitsa kundilandira. Koma papa ndikukabatizidwanso ndinamuza zonena kuti ukukafufuta ubatizo. Nthawi imeneyo zaka izo ndinkakamba chowerenga ichi ndisanachiwerenge. Ndiye ndaonadi kunena kuti kakhale ku Satanic kumakhala anbaptism. M'bale wanga amene unabatizidwa bwinobwino mubatizo onyika m'madzi umene Yesu Khristu anabatizidwa. Koma chifukwa choti unakaziphatika ndi khola ilo limene amabatizo ubatizo ongowaza madzi pamutu kapena kulepa mtanda kapena kukuwaza ndiye unakabatizidwaso zindilo kuti unapangidwa anbaptize. Unakafufuta kumwamba Mulungu akuyenera kuyendera. Chikamata chisisimuso ichi wena upanga chisankho choyambaso kuyenda ndi Yesu Khristu. Kumulandiranso Yesu Khristu kupyera mu ubatizo. Mucholembera ichi mwatsoka akupangaso ataki ana. Akumanena kuti educating with Satan. Awa asataniki amafuna kuti maskulu onse musamachulidwemo zokhuzana ndi Chikhristu za Yesu. Ayi. Komanso safuna kunena kuti achikhulupiriro chenicheni chachoonadi akapange evangelize kwa ana maskulu. Ndizoletsedwa. Akumakhala ndi maklabu akuti after school Satan clubs. Kwa anzathu kwa azungu. Zochita zake kumeneko ati kugwira ntchito za chifundo, kuphunzira sayansi, inde kukhala ndi macrafts osiyana-siyana ndi kumaganiza mwakuya. Ndi chifukwa chake ana ambiri masiku ano akumapezeka kuti akulowerera lang'ono. Aya nawa abwere masana azapange sports, azapange zakuti. Zowapangisa kuti ana aja atope akabwera ku nyumba lomwe awerengere Bible ana atopa ku school. After school clubs ena ali makomomu. Makatuni, screen amene ana akumaphunzitsidwa makhedo siyana-siyana. Apereka mpaka na nyimbo imene akumayitchula kuti my poor Satan. Bwenzi langa Satana. Uthenga wake ukumanena kunena kuti Satana is not an evil guy. Satana soyipa ayi. Akufuna inuyo muphunzire ndiye muzifunsa chifukwa chani. Akufuna kuti muzisangalala ndi kukhala inu nokha. Ndiponso musadere nkhawa kulibe hewo. Musadere nkhawa kulibe gahena. Akungokuna mizani yawo. Ndi zimene anawa kumawerenga, ndi zimene anawa kumaphunzira. Ndipo posachedwa atulusaso buku lina limene akumalilemba kunena kuti ali good night Baphomet. Timaziwa zoti Baphomet amayimira Satana. Limene lolo likukweza kunena kuti Satan loves you, Satana amakukondani. Takumbukirani munda mwa Edeni, Adamu ndi Hava. Anauza zonena kuti kodi Mulungu anati musadye izi. Kwaonetsera ngati kapena Mulungu akwabisira zina zake. Inutu asataniki malingaliro awo ndoyipa kwambiri. Abweresa zinthu zambiri pakati pathu. Inde kuli ma-t-shirt, kuli mabini, kuli zidole, zimene zikumaonetsera kunena kuti izizi ndi za Satana. Ndipo mu buku ili limene akunena kuti good night Baphomet.
muli mfundo ngati izi akuti respect everyone's right to be, muzilemekeza ufulu wa ina aliyense chimene yakufuna kukhala, makamaka mukakhala kunena kuti mukutsutsana nazo. Busa ndifuna nditsimikizike, ndifuna ndikuuze mfundo imeneyi ndi yakusataniki. Mina ndiwerenge mu Chizungu. The Good Night Baphomet translate that into a kid's book and includes rhymes like respect everyone's right to be, especially when they disagree. If the words make you mad, set them free, don't be sad. Koma mithenga ya Yehova uthenga umene Mulungu atiuza wachiweruzo chimene chili mkudza kuti opani Mulungu mpaseni iye ulemu foti chifukwa chiweruzo chafika ndoti kuchenjezeni osati tikusiyeni. Inde mwasankha njira yolakwika koma tisakusiyeni tikuchenjezeni. Koma asatanikiwa akunena kuti tizilemekeza zimene niyo mwasankha, ngakhale titsutsana nazo, tisakwiye nazo, tikuloleni ndipo tisakwiye. Maneba anga ndimakukondani, anthu akhristu ampingo wanga ndimakukondani, azinzanga amene napita nanu ku skulu ndimakukondani, azinzanga amene ndagwira nanu ntchito maofesi osiyanasiyana zokula pasi ndimakukondani, ndichifukwa chake ndikuchenjezani. Azibale anga amene tinabadwira limodzi banja limodzi ndimakukondani pake ndikuchenjezani. Amipingo yosiyanasiyana ndikuchenjezani kunena kuti mfundo izi mmanena kunena kuti mukutiweruza. Tsiku silikapulumutsa munthu azidya amene akufunira. Ubatizo ndino uliwonse ndi mfundo za satanikizi. Tazisiyeni inu, gonjani pamaso pa Yesu Khristu amene akupasani kuunika kwakukulu kotereku. Tikapulumuka bwanji tikapanda kusamalitsa chipulumutso choterechi? Ilitu ndi lipengo lotsiriza. Zikundichititsa mantha amene Septembayi kwachulukira misonkhano yosiyanasiyana madera mosiyanasiyana lipenga ndi likuombedwa. Ali ndi khutu amve chimene Mzimu anena. Tafika malire mweni mwa chipulumutso chathu pompano chisomo chilekeka ichi. Mwakhala mukunamizidwa kunena kuti Satana kulibe. Mwakhala mukunamizidwa kunena kuti angelo oyipa kulibe. Chifukwa angelo okuyipawo akuzionetsa ngati angelo akuunika. Kuchokera pa 2 Korinto 11:14 koma samalani chenjerani. Wagawa chuma chosiyanasiyana ku dziko lapansi Satana. Wakweza chuma. Malingaliro ake ndo zipambaniza muchosalungama chawo. Ndo amaphunzitsa ziphunzitso zosemphana ndi malemba, zosemphana ndi Bible. Khedwe la Satana ndi limenelo ndiloukira. Futuka pa choyipa. Masalimo 34 akufotokoza. Londolani mtendere, mulondoleni Yesu. Iyeyo adzakupatsani moyo. Akutitsimikizira kunena kuti pa Matthew chapter 4:8 naye Yesu Khristu anakumana ndi Yesu limene Satana anamuonesa maiko onse a dziko lapansi, maulamuliro onse a dziko lapansi. Kuli maiko obeba kunja kuno, obeba malo owalitsidwa amene amaoneka modabwitsa ukalowamo, mahotelo ama 5 stars, angelo ni ma stars, ma foreign stars amene anagwetsedwa kuchokera kumwamba ndi Satana. Akumanga mahotelo osiyanasiyana, malo osiyanasiyana dziko lina lililonse. Poyamba tinkangomva kuti akunja kumakhala makasino, koma pano ngakhale mulilongo alimo. Ndipo site ino iliyonse ili ndi makasino. Poyamba kumalawi kunalibe, koma pano aliko. Ajakaze tinkaonera kale tisanalandire Yesu ma stripers amavala osavala aja. Akuvina mayi mwa muno ananu iniyo mukhoza kukhumudwa. Kuzikongoletsa, kuzonjezera mabere, kuzonjezera mahipi kuti aoneke akuluakulu ndi kuti akope agwetse. Ana Moabu ali pakati pa mpingo, samalani. Ndi mzimu osavala bwino. Mzimu osavala bwino ngalowa ngakhale makachisi mwangozi azibusa ulandira. Chifukwa kuzonena kuti mzimu osavala bwino umabwera ndi vindalama. Ndi vindalama zamakuthula mu mpingomo, ndi mbusa sangaime kudzudzula za tchimo, sangaime kudzudzula za mavalidwe achilendo. Akuti asiyeni akhale mmene akufunira. Mulungu amaona mtima, saona zakunja. Ngakhale tikusimphana nawo koma tapase ufulu ngakhale okuswa malamulo. Mfundo za mu Satanic Bible ndi zimenezo. Zimene Mulungu alola mawu uno kuti tichenjezane tisamale, kuti kusamvera kwina kulikonse, kusankha chosalungama kwina kulikonse, kuwukira kwina kulikonse, kuchita chilichonse chosemphana ndi Bible uku.
fundo zake ndi za sataniki. Ambiri kuti asitakhala mamembala a sataniki osadziwa, passive members osadziwa. Pakuchita zinthu zosemphana ndi zimene Mzimu akunena, pakuchita zosemphana ndi choonadi chimene chikunena. Alipo ambiri lero amene amafika ponena kuti ndimadziwa ndithu kuti Saturday ndi tsiku lopemphera, koma anyway ndimakonda kupemphera Sunday, after all tsiku silikapindula munthu. Kaya kutsogolo kuti zaona ukupanga chibwana m'bale wanga, Satana akukusisita pansana kuti uzingogona. Dzuka nthawi yatha. Yesu Kristo anaonsedwa mayiko onse a dziko lapansi, koma iyeyo sanalolere kumugwadira Satana. Pa Luka 4 verse 6 verse 7 akuti fotokozera kunoti sanafuone kuti ineyo ndimapereka izi kwa ina aliyense amene ndikufuna. Satana amabweretsa umphawi. Yobu anamubweretsera matenda. Ndikutheka kuti mwina umphawi amene mukuvutika nawo ukuchokera kwa Satana. Koma ngakhale ukuchokera kwa Satana, musachimwe chifukwa Yobu sanachimwe. Akuti fotokozera ndithu monena kunena kuti ndipo Yesu Kristo anamudzudzula iye kunena kuti uzipembedza Mulungu wako ndipo uzimugwadira iye. Kwalembedwa. Kunalembedwa pati. Tate ndiwerengere limodzi kuchokera pa Exodus chapter 20. Pamene kuti fotokozera kunena kuti tipembedze Mulungu yekha. Mulungu yekha ona, Mulungu yekha wakumwamba, tisapembedze tisatumikire china chilichonse cha dziko lapansi. Yesu Kristo anafotokoza kunena kuti Exodus 20 verse 4 and 6. 4 and 6. Tate ndiwerengere limodzi. Exodus 20 verse 4 and 6. Exodus 20 verse 4 and 6. 20 verse 4 and 6. Mawu Mulungu akuti chani? Kwalembedwa akuti chani? Lemba la mphamvu likuti chani? Mudziko ila chilendo likunena kuti usadzipangire iwe wekha fano losema, kapena chifaniziro chilichonse cha zinthu za thambo lakumwamba, kapena za dziko lapansi, kapena za madzi apansi pa dziko. Usadzipembedzere izo, usazitumikire izo, chifukwa ine Yehova Mulungu wako, Mulungu ndili Mulungu wansanje, wakulanga ana chifukwa cha atate awo, kufikira m'bado wachitatu ndi wachinayi wa iwo amene akudana ndi ine. Verse 6 imandisangalatsa kwambiri. Ndikuwachitira chifundo anthu zikwi a iwo amene akondana ndi ine nasunga malamulo anga. Haleluya. Ndikuchitira chifundo. Dzulo tinawerenga ndithu kuchokera ku Numeri ku 2 chapter 36. Kunena kuti Mulungu ndipo anawachitira chifundo anthuwo ndikusafuna kuwasakaza iwo, ndipo anatumizira amithenga kuti awalangise. Mulungu kuti atumiza amithenga ku dziko la Malawi, inde mayiko osiyana-siyana, ndicho linga chonena kuti achenjeze mpingo. Pakuti Mulunguyo akufuna kuchitira chifundo zikwi za anthu. Kodi ino simukufuna kulandira chifundo cha Mulungu? Inetu ndikuchifuna. Ndipo ndakonzeka ndapereka moyo wanga m'manja mwa Mulungu kuti Mulungu andichitire chifundo. Tazindikira nini? Si a Khristu okhala amene akupondereza choonadi ichi. Tate tipite pa 2 Yohane 1 verse 7. Tioneponso kuti ndikagulu nakati kamene nakonso kakupondereza choonadi, kamene nakonso kamakana Yesu Khristu. 2 Yohane chapter 7. 2 Yohane chapter 7. 2 Yohane chapter 7 chapter 1 verse 7. 2 Yohane chapter 1 pepani napita ku 2 Yohane chapter 2. 2 Yohane chapter 1 verse 7. Akuti fotokozera kunena kuti koma ngati tiyenda nkuunika monga iye ali nkuunika, tiyanjana wina ndi nzake, ndipo mwazi wa Yesu mwana wake utisambisa kutichotsera uchimo onse. Sinimafuna verse limeneli, koma verse ibe likungotithandauza ndikungoti simizoti ngati tiyenda nkuunika monga Yesu ali nkuunika, tiyanjana wina ndi nzake. Satana akulumikizisa dziko lonse lapansi kuti lichite choyipa, liyende mu mdima. Inu kodi mufuna muyanjane ndi Yesu Khristu? Mufuna musambisidwe ndi mwazi wa Yesu Khristu kuchotsa machimo onse a dziko lapansi, osati kugwiritsa ntchito ma holy water, anointing water, anointed salt, anointed sand? Ayi ndithu ndi mwazi wa Yesu Khristu wokha. Tate tipite ku 2 Yohane 1 verse 7. Akufotokoza kunena kuti pakuti onyenga ambiri
adatuluka kulowa mdziko lapansi. Ndiwo amene savomereza kuti Yesu Khristu anadza m'thupi. Amenewo ndiye onyenga ndi okana Khristu. Alipo amene amakana kunena kuti Yesu Khristu anadza m'thupi, kuli ziphunzitso za Chibuda, Mahindu. Iyi ndiye kumene kuli yogaku, imene anzanga ochita bwino tikumapanga. Koma ayogawa sakuzozola amapembedza Satana, amapembedza Bala. Ndiye kuli achikhalidwe. Koma lawi kuno kunali ndithu munthu wina, ndangomuyiwala dzina lake, amene amafika ponena kuti ineyo sindikhulupirira kuti kuli Mulungu, amathula iyo ndi atheist. Iyeyo amakhulupirira zikhulupiriro za anthu a dziko lapansi. Komanso kula Chisilamu amene amakana Khristu kunena kuti Yesu Khristu sanadza m'thupi, ndizosatheka. Koma kuti mwaone iwo amaiko awo olemera kwambiri, tisayiwale Satana ndiye mwini chuma, amachipereka kwa amene akufuna. Nawo wina aliyense amene wangosankha kuti aineyo ndiphonya kolemba lakuti Mulungu Satana amapasa mawalisidwe ene akapaderadera. Ndikuti munjira zake zoonongazo, zolakwikazo, zokerazo, anthu ena akakopeke akagwidwe msampha. Samalani pa Chivumbulutso chapter 16 verse 13. Yohane pa chisi cha Patimo, nayenso Mulungu anamukomera mtima namuonetsera kunena kodi masiku akumapeto azakhala motani. Ndipo anaona chani pa verse 13 ndi 14 akunena kuti ndipo ndinaona motuluka mkamwa mwa chinjoka, ndi mkamwa mwa chilombo, ndi mkamwa mwa mneneri wonyenga, mizimu itatu yonyansa ngati achule. Akuti anaona mkamwa mwa chinjoka. Chinjoka taphunzira kale kuchokera pa Chivumbulutso chapter 12 kuti ndi Satana. Chilombo ndi maulamuliro a dziko lapansi. Mkamwa mwa chilombo chimenechi tichiona tikamapita ndi phunziro. Chilombo chimenechi ndi chilombo chimene timachipeza kuchokera pa Daniel chapter 7. Kanyanga kakang'ono kamene kamalamulira ulamuliro wa upapa, umene wakwanitsa kusintha malamulo ambiri. Tizaona mwakuya kuti wanasintha bwanji chilamulo cha Yehova. Ndiye akutifotokozera kunena kuti komanso mwa mneneri wonyenga. Aneneri onyenga ndo alipo ambiri, uli maprofetesi, ayi ma ministry osiyana-siyana. Amene mfundo zake zenizeni kuti niyo mukawafuse moona mtima akakuzani kunena kuti iyi ndi business seat. Ndipo ngati anthu akufuna akulemera kwambiri pasi pano, mukhoza kudabwa iniyo malayi munomo munthu olemera kwambiri ndi wachipembedzo, ndi mkulu wachipembedzo. Pentecostal ina yayikulu kwambiri malayi muno. Likulu lake ili ku City Center uko. Ameneyo ndiye mkulu olemera kwambiri Malawi yense. Mwafulikaso akuthamangira namba china chake. Koma utumiki wake wangoyamba pompano, mphamvu zake adakazitenga kugada, adakasenga ku Nigeria, anakasenga pansi pa nyanja. Musamadabwe yayi atumiki onyenga. Komanso mtumiki onyenga akunenedwa apayi ndiye mkulu amene anayambisa Chisilamu, chifukwa amafika pofotokoza kunena kuti Yesu Khristu si mwana wa Mulungu. Yesu amene analenga dziko lapansi ndi kumamukana. Okana Khristu alipo ambiri analowa mu dziko. Machenjerero a Satana onse ku Satana ndikufuna kumpembedza. Okay, ngati simukhala opemphera Sunday, ngati simukhala Katolika, simukhala opemphera wa mapente kapena wa evangelical, okay, chabwino inuyo mungokhala mwina Islamu kapena Buddha. Iziso simukufuna. Mungokhala atheist, muzingokhulupirira science. Alibe nazo vuto. Ndipo iyeyo cholinga chake ndichofuna kupembedzedwa. Tamvetserani tikunena kuti zikukwanireni zimene muli nazo. Chifukwa ambiri pakufunafuna chuma chochuluka apembedza nazo Satana. Ambiri pakufunafuna zinthu zambiri za moyo uno zimene zili za questionable, zimene sangathe kunena poyera kunena kuti chinthu chipeza chonchi, apembedza nazo Satana. Zikukwanireni zimene muli nazo. Chifukwa Satana mwaye munalibe kukhutisidwa anachimwa. Tate ndipite pa Aheberi chapter 13. Aheberi chapter 13 verse 5. Aheberi chapter 13 verse 5 akunena kuti mtima wanu ukhale usakonda chuma, zimene muli nazo zikukwanireni, pakuti iye anati sindidzakusiya konse, kungakhale kukutaya, sindidzakutaya ndithu.
verse 6. Kotero kuti tinena molimbika mtima, mthandizi wanga ndiye Ambuye sindidzaopa. Adzandichitira chiyani munthu? Haleluya. Pemphero la mwana wa Mulungu amene wasiya zonse za dziko lapansi, amene wakana maulemerero a dziko lapansi, amafika ponena kuti mthandizi wanga ndi Yehova. Sindidzaopa. Adzandichitira chiyani munthu? Inde ngakhale nditagona ndi njala, ngakhale nditavala zovala zong'ambika, ngakhale nditakhala nyumba yopanda magetsi, ngakhale nditakhala kuti sindikukhala mu site, ndikukhala kumudzi kumene mzimu akundiuza zoti pitako ukabisale kumkwiyo amene ndawugwetse m'mizinda ya dziko lapansi, koma sindidzaopa. Chifukwa mthandizi wanga ndiye Ambuye amene anamudyetsa Eliya m'chipululu, akudyetsa m'bale wanga. Futuka pa choyipa, tuluka m'mizindamo, Mulungu agwetsamo mkwiyo wake. Ndipo 1 Timoteyo akutifotokozeranso kutitsimikizira ganizo lomweli. 1 Timoteyo chapter 6. 1 Timoteyo chapter 6 verse 8 akutifotokozera kunena kuti koma pokhala nazo zakudya ndi zifundo zimenezi zitikwanire. Haleluya. Uli ndi chakudya, uli ndi chofunda, zitikwanire. Koma moyo uno posachedwa apa, chakudya sitikhala nacho, chofunda sitikhala nacho, koma tikakhala ndi mbewu mkati mwathu ya Yesu Khristu, tidzayamika Yesu Khristu, sitidzagwedezeka ndi msautso wa dziko lapansi. Aroma chapter 8. Ndi chani chimene chingadzakulekanitseni inu ndi chikondi cha pa Mulungu wanu? Ndi msauko kodi? Ndi umphawi kodi? Ndi matenda kodi? Ayi, mthandizi wathu ndi Ambuye. Titenge Yesu kukhala mthandizi wathu, opereka zosowa zathu. Ndiye ngati mukukanika inu kupanga chisankho chomusata Yesu Khristu chifukwa cha ntchito, mukukana kupanga chisankho chomusata Yesu Khristu chifukwa mukumvera makolo, mukuona kuti makolo zimene akufotokoza zindiye zoyenera, kuntchito kwathu zimene akufotokoza kundikuyenera, ndiye ndikuyenera kuchita nazo, muzalimba bwanji mu nthawi yakusowa, mu nthawi ya msautso umene tikuyang'anizana nawo, imene kwacha ifika poti yagweratu, dola ikhala yapanga crash, mudya nazo zodetsedwa. Satani Yesu akutifotokozera pa verse 7, verse 9. Koma iwo akufuna kukhala achuma, amagwa m'chiyesero ndi msampha, ndi zilakolako zambiri zopusa ndi zopweteka, zotere zonga zimiza anthu m'chiwonongeko ndi chitayiko. Alipo lero amene akudandaula ndi matenda awa, HIV/AIDS, amene pakufunafuna chuma anapita kukachita uhule uko, analowa mu zilakolako zambiri zopusa, anaonongeka. Koma Mulungu sataya wake, amakhululuka. Alipo ena sanalakwe koma wina chifukwa cha kuyendayenda kwake, kukonda zilakolako za dziko lapansi, kukonda chuma, apereka matupi awo kuzilakolako zonyasa, azipezera mavuto. Chenjezo lokhazikika ili tiyeni tiligwire. Ndiyeno pakubwera chenjezo la mphamvu kwambiri kuchokera pa verse 9. Tamveserani. Akufuna chuma, amagwa m'chiyesero ndi msampha. Zimene tili nazo zitikwanire. Zochepa zomwezi Mulungu akakhalamo ndi zamphamvu, ndi zolemekeza nazo Mulungu, tisafune zoonjezera. Tikafuna zoonjezera tipha nazo ana awawa, tipereka nsembe zimene zizosavomerezeka pamaso pa Mulungu, ndipo chikumbumtima chathu chizakhala choonongeka kufikira kumapeto. Ino Satani amapha munthu chaka china chilichonse, kupepesa, kutontholesa mizimu yolalira mwaziyo. Musalowe Sataniki, musakopeke ndi machitidwe a chinyengo ena aliwonse, musasate njira ya zithumwa amene mwamba kuyesa ntchito zithumwazo kwatsala ndi kukalembesa ku Sataniki movomereza. Mene mwamba kukhulupirira sayansi ndi maphunziro a dziko lapansi kuona kuti ndi apa mwamba kwambiri kuposa Bible, manovel, movies, zindikirani kunena kuti mapazi anu akupita ku Sataniki. Kenako mukampembedza Satana, bwererani mapazi anu asanafike pokodwa. Akutitsimikizira kuchokera pa verse 10 kunena kuti pakuti muzu wa zoyipa zonse ndiyo chikondi cha pandrama, chimene ena pochikhumba anasochera nati achikhulupiriro nazipyoza ndi zowawa zambiri. Ndikuwuzani palibe wa Satani kama amafa kusangalala, palibe wachithumwa amene amafa kusangalala. Anthu amafika pothatha nayo imfa chifukwa cha zinthu zimene wanazitemera.
mukanali ndi moyo mukupuma konzani. Zitayeni zimenezo, kabwenzeni Satana wa ku Babulo, kabwenzeni zikhalidwe zonse za ku sataniki zonse zimene mwagwira. Inde ziphunzitso zimene Satana wayika mutu mwanu. Pemphani Yesu Khristu akuyeretseni monga tawalengera kuchoka pa 1 Yohane chapter 1 verse 7. Kuti ngati muyenda nkuunika monga Yesu ali nkuunika, mudzakhala naye pamodzi. Ndipo iye adzakutsukani machimo anu onse ndi mwazi wake. Mwazi wa Yesu Khristu muli mphamvu yakutsuka. Ndifuna ndikutsimikizeni abale anzanga, kunena kuti uthenga uwu wabwera mwa mphamvu ya Mulungu. Uthenga uwu Mulungu wauzodza pa cholinga chonena kuti inu ndine tikonze njira zathu nthawi isanati. Chisomo chikupita kumapeto. Mavuto awomba pa dziko lapansi posachedwa. Ngelo asanasiye mphepo zowomba pa dziko lapansi. Chisautso chisanafike. Mulungu asanamulole Satana kuti alamule dziko lili ndi mphamvu zake zonse, tikonze njira zathu. Timutenge Yesu kukhala mthandizi wathu. Asindikize chizindikiro cha Mzimu Woyera pa ife. Mbewu yachoonadi izalike mkati mwathu. Mbewu yoyipa izulidwe. Komatu Mzimu Woyera sazula mbewu pokhapokha inu mumuvomereze. Tamuvomerezeni Mzimu Woyerayo kunena kuti azule mtima okonda chuma umene uli mkati mwanu. Umene ukukupangisani kukhala osakhutisidwa. Umene ukukupangisani kukhala osakhutisidwa inde osakwanisidwa ndi zimene muli nazo mu dziko ili, dziko la chilendo. Tazindikirani, akuti fotokozera ndipo lilangizo lina la mphamvu limene likupita kwa iwo amene ali ndi chuma. Chuma chimene anachipeza ndithu molondola, sanapembedze nacho mafano. Langizo lanu ndi ili: lamulira iwo achuma nthawi ino yapansi pano, kuti asadzikuze. Anzathu amene muli ndi chuma chonde musadzikuze, zichepetseni. Kapena asayembekezere chuma chosadziwika kukhala kwake. Nthawi zambiri anthu amene amakhala ndi chuma amakumana ndi chiyeso. Alipo ambiri amene apanga nawo kashigeti, amene iwowo sanafune kupanga nawo kashigeti, koma chifukwa cha udindo amene anali nawo mboma anakakamizika kupeza chuma chosadziwika mapezedwe yake. Mapeto ake anagwa m'mavuto. Satana anawayalusa. Nzanga amene kugwira ntchito mboma, kaya ma NGO, mabungwe osiyana-siyana, samala ndi zachinyengo zimene ndikubwera. Ndi bwino kuvomereza ntchito yako nero ine ndikupanga resign, ndikupanga retire, than kuti ndikhale mudiwu iyi. Kusiyana ndi kupanga madiwu amene alosemphana ndi chifuniro cha Mulungu. Akuti fotokozera kunena kuti koma Mulungu amene atipasa ife zonse kochuluka kuti tikondwere nazo. Mulungu azakudalitsani inu achuma kukupambanitsani, kupasani zochuluka, ngakhale osagwira zithumwa, ngakhale osapanga katangale, pakuti Mulungu amaletsa katangale. Mzimu wokonda chuma ndochokera kwa Satana. Tisaiwale Satana miyala 10 ya mtengo wapatali ndi imene amavala. Ndipo chuma chonse cha dziko lapansi chili m'manja mwake. Ndi chifukwa chake amalimba mtima kumagwetsa chuma amene angafunire, kukweza mitengo amene angafunire, kuti munthu wosaukayo apanikizike amulambire iye. Komatu talimbitsidwa pano kuchokera pa Hebrew chapter 13 verse 6 kunena mthandizi wathu ndi Yehova. Sindidzaopa kaya munthu azandichitira chani, ngakhale chuma chonse chitasungunuka, koma moyo wanga ndikaobisa mungaka yokhazikika Yesu Khristu. Sindidzaopa nsautso okudza usiku kapena usana. Umphawi sindidzaopa, matenda sindidzaopa, ngakhale imfa, chifukwa ndikudziwa zoti mwa ine muli mbewu ya moyo imene Yesu Khristu adzayiukitse. Pamene lipenga lachiwiri lidzalira, tonse tidzauka. Malangizo akupitiriza kuperekedwa pa Marko chapter 15 verse 14. Akuti fotokozera kunena kuti ndipo Yesu Khristu anawuza iwo kunena kuti agulitse chuma chawo, ndipo akundike chuma chawo kumwamba. Alipo angati amene angavomereze kunena kuti agulitse chuma chawo nachipereka ku ntchito ya Mulungu? Tatiye tiwerenge, mwina mungaone ngati mwina ndikungosinjirira. Marko chapter 15 verse 43. Anadzapo Yesu wa ku Arimateya, mkulu wa milandu womveka, amene yekha anali kuyembekezera ufumu wa Mulungu, nalimba mtima nalowa kwa Pilato napempha mtembo wa Yesu Khristu. Ngakhale pa Yesu Khristu analipo Yosefu amene sanavomerezane ndi kuphedwa kwa Yesu Khristu. Anali mkulu wa milandu, lawyer, judge. Tizasowa chowiringula. Palibe udindo wina uliwonse amampangisa munthu kunena kuti ine ndikhoza kuchimwa. Chifukwa ndimagwira mboma ndekatangale sindingampewe. Chifukwa choti ndili ku education ndi sindingapewe kubweretsa maphunziro amene ali asataniki. Alipo ndipo mphunziro lina lilonse limene limavomerezedwa muno malawi, kuphunzira ku secondary, ku primary, ku college. Alipo anthu amene amayitofika povomereza. Mulungu akuyika pepepo ndi cholinga choti uzitsutsa.
ngakhale ku parliament kuli ana ake a Mulungu amene Mulungu anayika kuja kuti azitsutsa mfundo zimene zili zokweza Satana. Mulungu adzakufunsa, ndinakupanga kukhala jaji, ndinakuyika kukhala ku parliament, ndinakupanga kukhala mbusa, ndinakupanga kukhala mphunzitsi, koma unavomera kumaphunzitsa zinthu izi. Tikayima bwanji pa chiweruzo? Tamvetserani, akutifotokozera ndithu molimba kunena kuti pa Luka 12 verse 33. Luka 12 verse 33. Luka 12 verse 33. Tikundike chuma chathu mmwamba. Luka 12 verse 33. Pamene akufotokoza kunena kuti gulitsani zinthu muli nazo, nimupatse mphatso zachifundo, mudzikonzere matumba a ndalama amene sakutha chuma chosatha mmwamba, kumene mbala siziyandikira ndipo njenjete sizioneka. Akuti tigulitse zinthu zimene tili nazo. Anthu tili ndi mabizinesi osiyanasiyana, tili ndi ntchito zimene timagwira nthawi zonse. Kodi tikapeza phindu ku zimene timagulitsazo, kaya timagulitsa skill, kaya timagulitsa malonda osiyanasiyana, ma services osiyanasiyana, zimene timapangazo, akuti tipereke mphatso zachifundo kwa iwo amene alosauka, kwa iwo amene ali aumphawi, ndiye tizikonzere matumba mmwamba. We should store our treasures in heaven. Tipanga bwanji store our treasures in heaven? Tikundika bwanji chuma chathu kumwamba pakulalikira uthenga? Chifukwa chuma cha kumwamba ndi miyoyo. Kumwamba tukumakhala ndi chimwemwe, osati munthu akagula Benz kapena akamanga chinyumba, ayi, koma munthu mmodzi akatembenuka. Mulole chuma chimene muli nachocho, mwezi ni mwezi, chaka ndi chaka, muzitumikira nacho Mulungu. Munthu wina alandire Yesu Khristu kupera mu chuma chanucho. Chifukwa Yosefu wako Arimateya analolera kugulitsa malo ake, manda ake, nakayikamo Yesu Khristu. Napereka chuma chake, nalola kulandira thonzo la Khristu. Pamene anakundika chuma chake mmwamba. Yosefu wako Arimateya, mbiri yake inalembedwa m'buku lopatulika iyi, chifukwa anachita chabwino. Analolemera, analomveka, omveka olemera, opeza bwino. Ngakhale soto amene tili osauka, mayi uja anapereka timakobiri tiwiri, nsembe yake inalandira. So kwa inali Yesu akapasidwa kupereka monga iye walandirira. Alipo to ambiri amene akuphunzitsa anthu kunena kuti tichimwire Mulungu, tipatuke kwa Mulungu. Mulungu anatipasa dongosolo lonena kuti mpingo wa Mulungu usasowe kanthu. Tikawerenga kuchokera pa Malaki chapter 3 verse 7 mpaka na 12. Verse 7 mpaka na 12. Timamvapo zonena kuti Mulungu anayika dongosolo lonena kuti tisamulande za Yehova, pakuti madalitso amatsata iwo amene amvera langizo limene. Langizo la chachikumi. Utumiki wa Yehova ukuyenera kupangidwa support ndi ndalama za chachikumi. Padalitso ina uliwonse umene Mulungu atipatsa, tibwenzere. Verse 7 akunena kuti kuyambira masiku amakolo anu mwapatuka kuleka malemba anga osawasunga. Tapatukatu. Tamvera kunena kuti zonse ndi zanga. Mulungu alibe chake. Ndi nzeru zanga, ndinkavutika ndekha kumadzuka. Kodi mpweya amakupasa yawo ndini? Amakupasa mpweya yawo ndi mayi yako. Kapena ndi maganya amene amakapanga ku UK aja. Ayi ndithu, mpweya umachokera kwa Mulungu. Iyeyo ndiye mwini zonse. Iye ndiye amene amapereka nzeru. Iye ndiye amene amapereka kukongola. Zimene tili nazo zitikwanire. Zimene watipatsazo akuti tigwiritse ntchito zachifundo. Bwererani kudza kwa ine, ndipo ine ndizabwerera kwa inu, ati Yehova wa makamu. Koma inu mukuti tibwerere motani? Tifunso labwino mauno kumfunsa Mulungu kuti ndibwerere motani. Kodi chuma changa ndikuchigwiritsa ntchito munjira yotani? Alipo mautumiki ambiri amene akulalikira choonadi. Perekani kumeneko. Mipingo yambiri imene yasunga choonadi, perekani kumeneko kuti uthenga ufikire ku dziko lonse lapansi anthu amudziwe Yesu Khristu. Tamvetserani. Akutifotokozera kunena kuti verse 8. Kodi munthu adzalanda za Yehova? Ndipo inu mundilanda ine, koma mukuti takulandani zotani? Mulungu akuyankha, limodzi la magawo 10 ndi zopereka. Tinasiya kupereka, koma tikamva show timathamangira kumeneko. Fanirani tipita kumeneko. Koma za Mulungu, ena uthenga wamamvera Mulungu, mene nango kamba za choperekamo, amba kunena kuti munthu uja afuna chopereka, iya sindikufuna chopereka.
chiperekeni ku mpingo wa Yehova osati kwa ine, kuti ntchito ya Mulungu ipite patsogolo. Akutifotokozera kunena kuti magawo 10 pa zinthu 10 zonse zimene muli nazo chimodzi ndi cha Yehova. Amene angafune kumvetsetsa phunziro limeneli tikumane kuseli tikambirane mwakuya. Ndakutifotokozera kunena kuti verse 11 verse 9 mutembereredwa ndi temberero pakuti mundilanda ine. Inu ndi mtundu wanu wonse. Verse 10 mubwere nalo limodzi lonse la 10 ku nyumba yosungiramo makachisi amenewo, kuti nyumba mwanga mukhale chakudya. Iyi ndiye manyumba atumiki a Yehova amene akulalika choonadi. Ndipo mundiyese nako tsono ati Yehova wamakamu, ngati sindikutsegulirani mazenera akumwamba ndikutsanyulira mdalitso wakuti adzasoweka malo akulandira. Mwangozi mautumiki ambiri, ziphunzitso zambiri zimene zikuyenda pa dziko lapansi, mbali imene amayikonda m'Baibulo ndimene Malaki chapter 7 chachikhumi ndizopereka mulemera mupeza chakuti koma ndifuna ndikutsimikizeni kunena kuti it's not about that. Tikuyenera kumanga malo kumwamba. Munthu mmodzi amene angatembenuke kumwamba ndi 99. Chifukwa chopereka chalo chimene mwachipereka kutumiki umene kutumikiradi choonadi chenicheni, wina angalandira choonadi napulumuka, mwasungisa chuma chanu kumwamba. Sikulepera kwa dziko lapansi. Mwina makhala mukupereka sopereka, mwina chachikhumi koma zinthu zisizikuyenda, musaone ngati kunena kuti Mulungu akuyang'anirani kumbali. Ayi, funso lanu lizikhala kuti kodi chopereka changachi, kodi chachikhumi changachi, munthu amene ndinampasayi, mpingo amene ndinakasiyakowu, chachikhumi chagwiradi ntchito yotumikira uthenga, anthu alandira Yesu. Inu yolemekezani Mulungu, tamandani Mulungu, foti kumwamba kwalandira ulemu. Si zonse zimene ife tingadziwe kuti chopereka chathu chiyenda motani, koma titsimikizike mtima kuti apereka kwa Mulungu, tapereka nyumba mwake, pamene potizanda madalitso ochuluka. Mulungu adzalesa zolusa zosiyanasiyana. Inde ngakhale minda yathu izakhala yotetezeka, inde ngakhale okubasa zafika pakhomo pathu, Mulungu adzapereka madalitso, thanzi labwino kwa ife. Anthu tisamangoyembekeza mdalitso wapamanja wa ndalama ukhali kapereka chuma ku ntchito ya Mulungu. Ayi, madalitso a Mulungu amabwera mu njira zosiyanasiyana. Malangizo akupitiriza kuperekedwa kunena kuti ngakhale alipo anthu ena amene sakhutitsidwa ndi zimene ali nazo. Muli nawo munda umene munagula, pang'ono ndi pang'ono amakhala kutema malo anzawo. Tikawerenga kuchokera pa Miyambo 22 verse 28 kumeneko ndikuba akuti musasunthe malire. Amene munasuntha malire pitani mukapepese kwa amene munabera malo. Ndizosavomerezeka izi. Exodus 20 verse 15 akutiuza zonena kuti usabe. Tikawerenga kuchokera pa Miyambo chapter 6 pamene potiwerenga Miyambo chapter 6 verse 16 mpaka na 17 akutitsimikizira kunena kuti pali zinthu 7 zimene Mulungu amadana nazo, ndipo 7 zimamunyasa iye, zinthu 6 amadana nazo. 7 zimamunyasa iye. Chachi number 7 icho ndikunyada kumene kunampangisa Satana kugwa, kusakhutitsidwa ndi zimene ali nazo kunampangisa kunena kuti iye malo akasapezeke mwamba. Ndipo mu njira zake zomwezo, makhwekhwe ake omwewo akufuna inu ndine tisakalandire moyo wosatha. Akubweretsa ziphunzitso zosiyanasiyana zodichotsa pamaso pa Mulungu. Mu nzeru yake yomweyo Satana yoyipayo wayesesatu ndithu ndi wakwanitsa kunena kuti abweretse mkati mwathu mtima osakhutitsidwa ndi zimene Mulungu atipasa. Miyambo 6 verse 16 akutifotokozera kunena kuti 16 Miyambo 6 inatsegula 16 pepani. Miyambo chapter 6 verse 16 verse 16 akutifotokozera kunena kuti zilipo zinthu zisanu ndi chimodzi Yehova azida, zinthu 6 zimene Yehova amazida. Ngakhale zisanu ziwiri zimunyasa, inde ngakhale 7 zimene zimunyasa. Tiwerenge maso akunyada. Ndifuna ndioneke koposa wina aliyense. Maso akunyada Mulungu amadana nawo. Lilime lonama bodza. Anthu ali mundende akuvutika, akusowa chilungamo, akusowa chiweruzo cholungama chifukwa cha wina ananena bodza. Ndi manja akupha anthu osachimwa. Kuli anthu okupha anthu osachimwa ino asataniki.
musakhale ngulu imene lolo. Kuli afiti amene amapha malodzi anzawo, musakhale ngulu imene lolo. Kuli anthu okhwima amene akupondera za mabizinesi anzawo, musakhale mugulu imene lolo. Maso akupha anthu osachimwa, manja akupha anthu osachimwa, mtima oganizira ziwembu zoyipa. Basi umangoganizira za ziwembu basi umbanda umene wakulawo. Mulungu mzimu umene amadana nawo, musakhale inuyo. Mapazi akuthamangira mphulupulu, mangu kuli mphulupulu kwa inu komweko. Musakhale inuyo. Mboni yonama yonong'ona mabodza wapita uku iye miseche makamaka azimayi azinzanga miseche kusowa nkhani zokamba basi mangokamba za munthu wina nkhani zopanda umboni ndikumangozikulitsa miseche mabodza. Mulungu amadana nazo. Ndakunena kuti ndiopikisana abale, Mulungu amadana nazo zimenezo. Verse 20 akuti mwananga sunga malangizo atate wako, usasiye malamulo amayi wako. Langizo la Yehova likutifikira kutitsimikizira kunena kuti ifeyo tisakhale mboni zonama. Moyo opikisana wa competition tisakhale nawo. Hollywood, sports, fashion, it's all about competition. Kupikisana pamaso pa Yehova ndikosavomerezeka. Zitikwanire zimene tili nazo. Tisakhale okuba, tisakhale akatangale. Tikamawerenga kuchokera pa Deuteronomy chapter 16 verse 19 to 20. Akutichenjeza za katangale. Tisakhale akatangale. Chifukwa chani? Umenewu ndi mzimu wa dziko lapansi. Ena amafika popereka zindalama zambirimbiri makachisi. Aja osavala bwino aja amene agwirisisa chiphunzitso chonena kuti musandiweruze chipembedzo ndi mumtima kunja kwangako sikungaoneke mene ndikufunira. Inu wa polisi amazindikirika ndi uniform, nesi amazindikirika ndi uniform. Inu zovala zimene mazindikirika ngati ndani? Poti hule amazindikirika ndi mavalidwe. Bwanji uniform ya mahule ikupezeka kukachisi, ikupezeka mwa munthu olungama. Tasakanisakani modrop mwanu mozimu woyera afufuze machose zonse zimene zili zosayerera amenemo. Pakuti chosalungama china chilichonse Mulungu adana nacho. Takumbukirani 2 Korinto 11 verse 14. Ngelo Satana azionetsa ngati ngelo wakuunika. Si zonse zimene azibusana amakuuza nizi zili zopatulika zizochokera m'Bible. Zinazo ni maganizo awo. Tawani. Chokani pachoipa. Tikawerenga kuchokera pa 1 Korinto chapter 2. 1 Korinto chapter 2. Akutifotokozera za mzimu wa dziko lapansi. Umene tikuyenera kupewa, umene gwero lake ndi Satana. 1 Korinto chapter 2 verse 4. 1 Korinto chapter 2 verse 4 akunena kuti chani? 1 Korinto chapter 2 verse 4 akunena kuti ndi mawu anga ndi kulalikira kwanga sanakhala ndi mawu okopa anzeru, koma nchionetso cha mzimu ndi cha mphamvu. Haleluya! Mawu amenewa, mawu amene mukuamvawa, mawu amene amithenga akulalikira dziko lonse lapansi, sakulalikidwa kunena kuti akakope kwa iwo amene amazimva kuti ndi anzeru ya dziko lapansi. Ayi, koma chionetso cha mzimu ndi cha mphamvu. Tamvetserani kuchokera pa verse 12 pamene akufotokoza kunena kuti koma sitinalandira ife mzimu wa dziko lapansi. Likhale pembedzero lanu, likhale pembedzero langa, kuti ndisalandire mzimu wa dziko lapansi umene gwero lake ndi Satana ndi ziwanda zimene anaziponya pa chiyambizo. Atawapanga dipoti kumwamba, malo awo atasala kumwamba, akugawa atu mzimu wa dziko lapansi mwa anthu osiyana monga tafotokozerana kale muja. Koma tinalandira motani? Koma mzimu wa kwa Mulungu, kuti tikadziwe zimene zipasidwa kwa ife ndi Mulungu kwa ufulu, kwa ulere, zitikwanire zimene tili nazo. Tipewa mzimu wa dziko lapansi. Inde verse 13 akufotokoza zimenenso tilankhula si ndi mawu ophunzitsidwa ndi nzeru za munthu. Palibe munthu amene akumabwera kuzaphunzitsa amithenga ake kuti ulalikire chotere. Iyayi, ndi mwa mzimu wa Yehova yekha. Koma ophunzitsidwa ndi mzimu ndi kulinganiza za mzimu ndi za mzimu.
verse 14 akutifotokozera kunena kuti koma munthu wachibadwidwe cha umunthu salandira za mzimu wa Mulungu, pakuti aziyesa zopusa ndipo sakhoza kuzindikira chifukwa ziyesedwa mwauzimu. Uthenga wabwino kulalikidwa, anthu ena akutenga kuti ndizopusa ndizopanda ntchito. Muchosalungama chawo akuphunzitsa nasocheretsa ambiri, koma ndifuna ndikutsimikizireni pewani mzimu wa dziko lapansi, umene kuchokera kwake ndi kwa Satana, ndi mzimu osakhutisidwa. Chiweruzo cha angelo wakugwa chizakhala motani? 2 Petro chapter 2 chikuyembekezera ndi chani chimene tikuyenera kuchipewa? Inde awa aphunzitsi a mzimu wa dziko lapansiwa akuchita motani angelo wakugwa? 2 Petro 2 verse 4 akutifotokozera kunena kuti pakuti ngati Mulungu sanalekerere angelo adachimwawo, koma anawaponya ku ndende nawayika ku maenje a mdima asungike akaweruzidwe, ndipo sanalekerera dziko lapansi lakale, koma anasunga Nowa mlaliki wa chilungamo ndi anzake 7 pakulitengera dziko la osapembedza mchigumula. Verse 8 pakuti wolungamayo pokhala pakati pawo ndi kuona ndi kumva zawo anadzizunzira moyo wake wolungama tsiku ndi tsiku ndi ntchito zawo zosaweruzika. Akutifotokozera apa za Nowa kuti anapulumuka mlaliki wa chilungamo ndi anzake 7. Alaliki a chilungamo ali kuambira mithenga Yehova enieni alipo muziko lapansi. Aneneri onyenga sokana Yesu Kristu alipo muziko lapansi, amene mkamwa mwawo matuluka mizimu yonyasa ngati achule. Musankha kumvera aneneri amithenga achilungamo monga Nowa anapulumutsidwa muchigumula chimene chikuyang'anizana nachochi? Kapena musankha inuyo kulumikizana ndi angelo okugwawo amene anagwetsedwa kudikira chiweruzo kuti muzaweruzidwe nawo? Moto wa sulufule sunasungiridwe ana ake zolengedwa za Yehova, koma anasungiridwa angelo amene anachimwawo. Inu Satana akuyenda inda monga mkango wobuma kufuna wina kuti amulikwire. 1 Petro 5 verse 8 kodi inuyo muzipereka kwa Satana ikuti akulamulireni? Si wonsetu amene anena Ambuye Ambuye amene akapulumuke. Titawerenga kuchokera pa Mateyu chapter 7 verse 21. Si wonse amene anena kuti Ambuye Ambuye amene akapulumutsidwe. Azafika ponena kuti tinkalalikira ife tikachita zizindikiro kuchokera zimene zizindikiro zopasidwa kuchokera mkamwa mwa machuku kwa mwachulewo. Chivumbulutso chapter 16 verse 13. Timachiza odwala, timaukitsa okufa, timagulitsa anointing water, holy oil, holy sand, holy salt. Tinkachita zimene zimudzina lanu. Musaiwala Yudasi so naye ankachiza anthu, koma dzina lake silizapezeka kumwamba. Tikonze njira zathu, tikhulupirire mawu awa, uthenga wa mukaumva gawana naone anthu ena kuti nawonso alandire chipulumutso, pakuti chipulumutso chafikira nyumba yanu. Nowa anapeza chisomo, inunso Mulungu afuna mupeze chisomo. Mulungu adawononga dziko lonse kuchigumula, chatsala ndi moto umene uzanyekesa angelo ochimwawo ndi Satana ziwandazo. Inuyo ndine tisakapezeke mugulu limenelo. Mulungu wathu ni Mulungu wachifundo. Mulungu wathu sazengereza lonjezano lake, koma kufuna tonse tifike kukulapa. Tamvetserani kuchokera pa 2 Petro chapter 3 verse 9 akunena kuti chani? 2 Petro chapter 3 verse 9 koma ichi verse 9 Ambuye sazengereza nalo lonjezano monga ena achiyesa chizengerezo, komatu aleza mtima kwa inu, osafuna kuti ena aonongeke, koma kuti onse afike kukulapa. Yesu Kristu watsegula manja ake kuyitanira inu, kuyitanira ine, kuti iyeyo sazongereza lonjezano lake kuti abwera kuzaononga dziko lino lapansi, koma akufuna tonse tifike kukulapa.
Bale wanga, pamene ukuyenda moyo uno, osaka tsiku ndi tsiku kuti ukhale pabwino, ukhale nyumba yabwino, ukhale ndi zofunda zabwino, ukhale ndi zovala zabwino, kodi ukukhutisidwa ndi zimene uli nazo? Yesu Khristu atambasula manja ake. Tidzagonjetsatu ife tizayimba nyimbo ya chigonjetso. Titatha kudusa mu dziko ili monga ife alendo ndi kugonjetsa. Satana anathamangisidwa kumwamba ndi angelo ake. Ife amene tikhulupirire mawu awa, mawu authenga wabwino awa, tikalowa m'malo mwawo nakasangalala. Satana anakhako kumwamba, sakufuna iwe ndine tipite kumwamba. Ndi chifukwa chake akutitsatsa malonda osiyanasiyana. Zili ndiwe kuvomereza mwazi wa Yesu Khristu ndi kumutenga Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wako, kapena kumukana. Koma mawa uno ndikudandaulira kuti tsata Yesu, yenda mapazi yake, tilape pamene akubwera Yesu Khristu adzatikonze. Ndikuti tidzayimbe nyimbo ya omboledwa awo. Tikadza fika mwamba, dzakhala tsiku la chimwemwecho, podzaona Yesu, dzaimba chigonjetso choti, dzaimba chigonjetso ifeyo ndi owomboledwa. Titatha kukhala moyo okhutisidwa m'dziko ino lapansi, dzina la Mulungu lilemekezeke. Amene ali ndi khutu amve chimene Mzimu anena. Tseke m'maso tipemphere. Oyera, oyera Tate wathu amene kokhala kwanu ndi kumwamba, kumene munachosa choyipacho nanena tsoka dziko lapansi ndi nyanja chifukwa oyipa watsikira komweko, ndipo ali nafe pompano. Anatilanda ulemerero ndithu kuulanda m'manja mwa Adamu, ndikuzipasa chuma chonse chimene munampasa Adamu kuchitenga kukhala chake, ndikumapereka kwa anthu osiyanasiyana. Chifukwa cha umphawi, chifukwa cha kusowa, anthu apembedza Satana. Tikupempha Ambuye mutikhululukire. Alipo wina amene wamvera uthenga amene mtima wake wakhudzika, zalani mbewu ya choonadi mkati mwa iye, ndikuti mawu awa mutisungitse akhala kulamulira moyo wathu, ndipo akafikire uko kumene konse mukufuna afikire. Mulemekezeke Mulungu wathu chifukwa chondipasa ine mphamvu, chondipasa ine vumbulutso ili. Si ine ndekhayi, komanso amithenga onse amene akulalikira choonadichi, atetezeni, alimbitseni. Ndikuti inu Yesu mukalemekezeke ndi kukwezeka. Tapempha zonsezi kupyolera m'dzina la Yesu Khristu. Amen. Kufikiranso tsiku lina Mulungu akalola, inde mawali tikhala tikugawananso paphunziro lina. Mulungu akhale nanu. Mudzabwererenso kumvetsera uthengawo. Tipembedzereni, pembedzerani amithenga a Yehova, ndikuti choonadi ichi Satana asachilande mwa ife, koma tikachigawe tikaombe lipenga nthawi isanathe. Mulungu akudalitseni, adalitse mabanja anu, adalitse mabizinesi anu, akupasani mtima okhutitsidwa nthawi zonse ndi zimene muli nazo. Kufikiranso tsiku lina. Amen. Osauka opanda tuhuchuma ne makalabe limoyo, kukala opanda dalama kubanki ne makalabe limoyo, kukala osachuka opanda tuhujina ni makalabe limoyo, kusowa abwenzi chifukwa cha umphawi ni makalabe limoyo, koma kusowa Yesu nitudi nilime moyo, kusowa tu Yesu malero oyenda we, koma kusowa Yesu nitudi nilime moyo,
kuimfa nitakalabe ni moyo kutayanso ana gakale abare nitakalabe ni moyo kunilanda nkazi wanga yekayo nitakalabe ni moyo unilanda mchito kapena biznesi nitakalabe ni moyo koma kunilanda Yesu nitakala opanda moyo kunilanda Yesu kudale wino kusabarwa koma kunilanda Yesu nitakala opanda moyo kunilanda Yesu kudale wino kusabarwa. Azimai Sowa Mahamuna Mutakalabe ni moyo Usowa so ana Sovala Safashoni Mutakalabe ni moyo Kwa inu azimambo Usowa tuhumkazi mutakalabe ni moyo kusowa nsumasuti cellphone zabamamba mutakalabe ni moyo koma kusowa Yesu mutakala opanda moyo kusowa tu Yesu Ninu malilo oyenda koma kusowa Yesu mutakala opanda moyo kusowa tu Yesu kudale wino kusabaro